السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نبداو لي كور ديال الشيمي، وغادي نبداو بالدرس الاول اللي هو ترانسفورماسيون رابيد اي لونت. دونك غادي نديرو ان ريزومي ديال لو كور، ومن بعد غادي نديرو كيلكو زيكزرسيس دابليكاسيون. غادي نبداو بون ترانسفورماسيون رابيد باش نشوفو الفرق بينها وبين ترانسفورماسيون لونت. لذلك غنشوفو هاد ليكزومبل. غادي نخلطو اون سوليسيون دو بيرمونغانات دو بوتاسيوم. هاد ليون بيرمونغانات عندو لا كولوراسيون فيوليت، وغنزيدوها على اون سوليسيون دو سلفات دو فير بريسك انكولور. غنشوفو ليكسبيريونس. فوالا اون رومارك بانه كاينه ديسباريسيون ديال لا كولوراسيون فيوليت، وما نقدروش نتبعو هاد لا ديسباريسيون ا لوي نو. اذا هاد لا ترانسفورماسيون تنقولوا بانها سي اون ترانسفورماسيون rapide. Donc on va dire بانه une transformation est rapide si elle se fait en une durée trop courte, يعني ça veut dire واحد المدة قصيرة جدا, pour que son évolution puisse être suivie à l'œil nu. Ça veut dire on ne peut pas suivre l'évolution à l'œil nu, ou là avec un appareil de mesure حتى هو ما يقدرش يتبع هاد لا ترانسفورماسيون. D'accord? Ou c'est-à-dire il est impossible de distinguer les états intermédiaires entre l'état initial et l'état final du système. Il a عقلتو في الطابلو d'avancement ديك الساعة كاين 3 états, ولكن داك ليطا انترميديير فيه ترانسفورماسيون رابيد ما نقدروش نميزو اللحظات ديال هاد ليطا انترميديير. دونك العمل اللي غادي يطلبوا لينا من بعد هاد ليكسبيريونس هي اسكو سي ترانسفورماسيون بعدا هي رابيد او لونت. On va dire بانه سي une transformation rapide, وغيعطيونا لي كوبل اوكسغاد. ليسبيس كي جوي لو رول ديال لوكسيدون سي منو 4 موا حيت هي اللي كولوري، هي اللي غنديرو على اليسر. دونك جو رابيل جوست سكيل فو retenir. وتنديرو ام ان دو بلس. جيكيليبر لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين ام ان ام ان. جيكيليبر الاكسجين بار H2O, donc 4 H2O. J'équilibre les atomes d'hydrogène par H+, 8H+. Et enfin, j'équilibre les charges. La charge de la masse plus 2, la charge de la masse plus 7, plus 5 électrons. هذه تتسمى réduction. L'oxydation Fe2+. لاحظوا اللي درتهم بالحمر هما اللي غادي نديرو على اليسار. ضربة s'il vous plaît. وهما اللي خلطت في لو ديبي حيت درت une solution de la solution اللي درت في لو بيشير سي Fe2+ SO4 2 moins. تتسمى sulfate de fer 2. ولا solution اللي درت في l'air المياه هي K plus MnO4 moins. هذا هو اللي كولوري. جو remarque بانه كاينه ديسباريسيون ديال هاد لا كولور. دونك جيكري هاد لي رياكتيف هادو بلس ولا نوضون Fe 3 plus 1 électron, وتنكتب l'équation bilan. Je dois multiplier ici par 5 حيت عندي 5 électrons. Je sais بانه عارفين ديجا هادشي, ولكن ضروري اننا نذكروه. 5 MnO4 moins plus 8H plus, pardon, c'est pas 5. Normalement, FO4 MnO4 moins plus 8H plus 5 Fe2 plus flèche وحده تعطينا Mn2 plus 4H2O plus 5 Fe3 plus. L'étape suivante هي tableau d'avancement. أول حاجة خاصني ندير l'eau en excès حيت ce sont des solutions aqueuses. H plus تيقولوا لنا acidifié, solution acidifiée, ça veut dire qu'il y a un H plus. Ou question وحده أخرى هي pourquoi est-il nécessaire d'acidifier le milieu ديال la réactionnelle? إلا ما درتيش هاد الأسيد ما يمكنش توقع réaction. La réponse هي car H plus fait partie des réactifs. والسؤال اللي ممكن كذلك يطرحوه علينا هو يعطيونا ليكواسيون بيلون. سي à nous de déterminer les couples. ونذكر بلا ميثود راه كنا درناها. تمشيو لام ان وام ان. ليليمون شيميك من غير الاكسجين والهيدروجين هو ام ان ولو فير. ام ان كاين في اون سبيس ايسي وكاينه في اون سبيس ايسي, دونك il constitue un couple. تندير ام ان او 4 موان كوم اوكسيدون على ام ان دو بلس. وعلاش اختاريتو كوم اوكسيدون حيت j'équilibre les atomes من غير الاكسجين والهيدروجين ايسي سي 2 1 باردون. اللي عنده الاكسجين كثير راه هو الاكسيدون. هادشي راه شرحته في لا فيديو بريسيدونت, دونك سي با لا بين دي revenir. Donc Fe2 plus. Puisque عرفت MnO4 moins c'est un oxydant, c'est pas la peine de refaire la même chose بالنسبه للautre couple, تندير directement Fe2 plus.
هادشي كله une transformation rapide ou c'est un rappel باش équilibrer les demi-équations l'équation bilan ومن بعد تيجي tableau d'avancement. On va voir ça في les exercices. غندوز دابا une transformation lente. Pour cela غادي ناخذ عاوتاني un exemple وشنو هي normalement l'expérience pardon اللي درنا هي غادي نديرو une solution d'iodure de potassium. Solution d'iodure de potassium ها هي la solution K plus A que هذه هي l'expérience généralement اللي تديرو كاملين وتنديرو تنخلطوها مع H2O2 aqueux. هذه تتسمى solution aqueuse d'eau oxygénée وهذه solution aqueuse d'iodure de potassium. لاحظوا lorsqu'on mélange les deux, voilà, on va mélanger les deux solutions. Voilà. On remarque بأنه كاينة apparition d'une coloration jaune ديال I2 وحده. ثانيا هاد لا couleur ديال I ديال la solution غاديه وتتولي de plus en plus foncée. Ça veut dire je peux suivre à l'œil nu l'évolution de la transformation. يعني إلا خديت دي فوتو لهاد ليفولوسيون هادي في 20 سكوند سي هاد ليكسبيريونس هادي فاش خديت هاد لي فوتو 20 سكوند كانت اللون هو هذا 40 سكوند كان اللون هو هذا 1 مينوت كان اللون هو هذا و 1 مينوت 40 كان اللون هو هذا. دونك لاحظوا هاد ليكسبيريونس هادي جي بري هاد لي فوتو جو رمارك بانه لا كولور devient de plus en plus foncé. يعني أن la formation ديال I2 هاد I2 aqueux راه هو السبب ديال هاد لا كولوراسيون جون اللي تتولي بروني لا كان كونسونطري. يعني أن la formation ديال I2 ici تتولي lente. Donc on va dire بأن une transformation lente est une transformation dont l'évolution peut être suivie à l'œil nu ou avec des appareils de mesure. إذا الجديد دابا بالنسبة لينا بالنسبة لكم هو أن هاد لي ترانسفورماسيون هادو خاصهم وقت. سا فو دير كاين ان بارامتر طون هو اللي غادي ندخلو سيت اني بارابور لاني دانيير. بالنسبة لي زيكواسيون سي لا ميم شوز. لاحظوا عطاوكم لا سوليسيون دو اوكسيجيني درت لو اوكسيجيني اون روج يعني نتوما غادي تسطروا عليه و اي موا اون روج ايغالمون وغادي نكتب غادي يعطيوكم ليكواسيون بيلون دو اي موا plus 2H+, plus H2O2 nous donne I2 plus 2H2O. Donc liquide, aqueux, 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 aqueux. هذه هي l'équation اللي غادي يعطيكم هي هذه. السؤال اللي غادي يطرحوا لكم هما est-ce que le mélange réactionnel nécessite un milieu acide? Oui, car H+ fait partie des réactifs. يعني إلا ما درناش شوية ديال الاسيد في لو ميليو ما يمكنش توقع رياكسيون. ها واحد السؤال خصنا ضروري نجاوبوا عليه. السؤال الثاني هو دوني لي كوبل لان اتونسيون لي زيليف دابا راه تنوريوهم كيفاش يكتبوا لا دومي ايكواسيون كما درت قبيله لا دومي ايكواسيون دوكسيداسيون لا دومي ايكواسيون دو ريدكسيون وليكواسيون بيلون. نتوما من بعد نو غيعطيكم ليكواسيون بيلون غادي يقول لكم دوني لي كوبل. دابا لا ميثود عرفتوها دابري لا فيديو بريسيدونت راه هي I2 اي موان اي H2O2 H2O. واللي ما عارفش غادي يتفرج في ديك لا فيديو اللي دازت راه شرحت ماشي اللي ديال اناليز ديمونسيونيل وانما اللي قبل منها راه درت هاد كيفاش نجبد لي كوبل وكيفاش نجبد لي لوكسيدون ريدكتور. داكوغ. دابا شنو هو الجديد بالنسبه لينا هما هاد لي كيسيون هادو ديال خاصني نعرف واش لا رياكسيون اي لونت او رابيد. باش غادي نعرف غادي نقلب على دي مو كلي في لو تكست. إما غادي يقولوا لي la couleur disparaît progressivement ou la couleur devient de plus en plus foncée ou la apparition progressive d'un précipité. Bref غادي تلقاو نتوما في لو تكست واحد لو مو كلي اللي تيبين بان لا رياكسيون إلي lente. Le reste c'est la même chose. ودابا نشوفوا شنو هما الطبيعه ديال لي كيسيون اللي ممكن نلقاو في هاد الدرس هذا. اكيد دابا بعد ما عرفنا لا رياكسيون لونت ولا رياكسيون رابيد السؤال اللي غادي يطرح هو هاد لا دوري نيسيسير لا رياكسيون بور اتاندر ليتا فينال اللي غنسميوها دلتا تي او بيان تي فينال. اتونسيون تي فينال موان زيرو حيت جينيرالمون تنبداو في تي تيكال زيرو.
هاد لا ديوري دلتا تي واش ممكن تكون نقلصوها او نزيدوها. ايوا توت غروندور كي انفلو على هاد لا ديوري دو ترانسفورماسيون تنسميوه فاكتور سينيتيك. يعني كاينين دي رياكسيون اللي تيكونوا رابيد وحنا بغينا نحاولوا نغالونتيوهم، وكاينين دي رياكسيون كي سون لونت وبغينا نسرعوهم. يعني خصنا نستعملوا اون غروندور اللي تتنقص ديك لا ديوري دو لا ترانسفورماسيون. عوض ما تسالي مثلا في ساعتين غتسالي غير في 10 دقائق، ولا عفوا الا جاب الله تتسالي في ان كار دور، بغينا حنا ما تساليه حتى ان جور مثلا. شنو هما هاد لي فاكتور سينيتيك؟ La définition, attention, deux définitions à connaître jusqu'à maintenant, la transformation lente مع le facteur cinétique. شنو هما هاد لي grandeurs cinétiques, هاد لي facteurs cinétiques؟ La première, c'est la température. وإلا شفنا هاد l'expérience هادي تنلاحظوا بأنه باردون غادي نديرو دونك جو refais l'expérience. فوالا اش تنديرو هنا نورمالمون تنديرو K plus et moins, K plus et moins نفس ليكسبيرونس ديال قبيله اي موان، غنزيدو شويه ديال لاسيد سلفوريك وغنزيدو اون ميم طون H2O2. ولكن هنا في لا تمبيراتور ici θ égale à 25 degrés Celsius، ça veut dire la température ambiante، وهنا à θ égale à 0 degrés Celsius. علاش؟ لانه درناه في لو غلاسي، وغنشوفوا لا ديفيرونس. Vas-y, on va voir l'expérience. Voilà K plus et moins. غنزيدو شويه ديال لاسيد سلفوريك بور اسيد، ومن بعد نزيدو H2O2. لاحظوا lorsqu'on ajoute H2O2 en même temps، voilà, je remarque بانه كاينه apparition rapide ديال I2 ici. علاش؟ لان هادي سو كولور رابيدمون بارابور هادي. يعني ان سكون ابيلغا من بعد لا فيتيس دو لا رياكسيون il est plus grande في هاد لو بيشير بارابور ا سويلا. يعني ان لا température est un facteur cinétique. وغادي نقولوا plus la température du milieu réactionnel est élevée, plus la durée de la transformation est courte. Inversement, plus la température du milieu est basse, plus la durée de la transformation est élevée. وغادي نستعملوا واحد القضيه مهمه جدا هي كالتالي. حنا اش غادي نديروا من بعد في الدرس المقبل؟ غادي يكون عندنا K plus et moins هنايا، وغنزيدوا H2O2. Donc غنزيدوا عليه H2O2. غادي on va suivre le prochain chapitre fait suivi d'une transformation chimique. عرفنا بان هاد لا ترانسفورماسيون elle est lente، وعرفنا بان I2 se forme progressivement. بغينا نحسبوا la concentration ديال I2 في un instant t est égal à مثلا 10 secondes، ومن بعد نحسبوا la concentration ديال I2 à t est égal à 1 minute، ونحسبوا la concentration ديال I2 à l'instant t est égal à 10 minutes. هادو كلهم هما اللي غادي نحسبوا من بعد في الدرس المقبل. يعني لو شابيتر بروشان فيه الحساب كومون سويفر ترانسفورماسيون، باش من بعد اون فا تراسي لا كورب ديال لا كونسونطراسيون ديال I2 ان فونكسيون دو طون. اكيد غادي تزاد، حيت I2 كاين في لي برودوي في الاول كان زيرو، غادي لا كورب تتزاد حتى تتوصل فينال. هادي I2 فينال اللي هي هادي. ولكن اكسبيريمونتالمون ما عرفناش دابا واش لا كورب تتكون بحال هكا، واش تكون لينيير، واش تكون هكا. ليكسبيريونس هي اللي غادي تحدد لنا من بعد. اذا السؤال اللي غادي نطرحوه هو كيفاش نحسبوا هاد لا كونسونطراسيون في واحد لانستون تي تيكال 10 سكوند. اش غادي نديرو؟ اون فا اريتي لا رياكسيون. يعني نورمالمون الا خدينا هاد لا رياكسيون ملي تنحبسوها في تي تيكال 2 سكوند اون دوز، وغادي ندير ان رابيل ديال دوزاج من بعد هاد لو رابيل دو كو. اون فا دوزي I2 qui se forme à t égale à 10 secondes. حيت حبسناها، ملي حبسناها ça veut dire il n'y a plus de I2 qui se forme. دابا السؤال اللي غادي تطرحوه اكيد، وكيفاش انا غادي نحبس هاد لا رياكسيون؟ غادي نستعمل هاد لو فاكتور سينيتيك اللي قلت. دونك سي جو refroidis brutalement ça veut dire غادي نشد الكرونومتر ملي توصل 10 سكوند، تنجيب هذاك لو بيشير اللي فيه I2 اللي بغيت نحسب نديرو في لو غلاسي. غير نديرو في لو غلاسي en fait ولا نديرو كاع في اون تمبيراتور تري باس، j'arrête la réaction. ما يمكنش
تحبس 100%، ولكن بوندون ديك لا ديغي ديال الدوزاج اللي غادي ندير ان دوزاج ديال اي 2، الا مثلا الدوزاج تيسرق مثلا دقيقه، الا كانت هاد لا رياكسيون تقريبا ما تتغيرش في دقيقه، اون ا ريوسي، تنقولوا بانه اون ا اريتي لا رياكسيون. وهاد العمليه ديال اننا نحبسوا لا رياكسيون سا سابيل لا ترومب. لا ترومب وهي لابليكاسيون ديالنا. On refroidir brutalement certains milieux réactionnels pour arrêter certaines transformations. On réalise ainsi ce qu'on appelle la trempe. Et Nintoma, il a gagné comme à quoi ça sert la trempe? Sangolo, arrêter la réaction. À quoi ça sert le refroidissement du milieu réactionnel? Arrêter la réaction. D'accord? Ou تتسمى la trempe. من بعد غادي نقلبوا على شي فاكتور سينيتيك اخر. لو فاكتور سينيتيك الاخر هو لا كونسونطراسيون انيسيال، وجانسيست على لو مو انيسيال حيت لي زيليف تيقولوا لا كونسونطراسيون تيسكتو، سي فو، خاصنا نقولوا انيسيال، لا كونسونطراسيون انيسيال دي رياكتيف. هادشي اللي غادي ندير هنايا، غادي ندير دو بيشير، واحد فيهم غادي ندير فيه K plus I moins 0,2 mol par litre والاخر 0,025 mol par litre. Et j'ajoute en même temps une solution de H2O2 à queue acidifiée. Acidifiée. غنزيدها en même temps les deux. وغادي نشوفوا la vidéo وحكموا نتوما qu'est-ce qu'on observe. يلا vas-y. Voilà هادي لاحظوا هادو هما les deux béchers، هما هادو هذا مع هذا. Je vais ajouter les deux autres béchers ديال H2O2. نفس le volume، نفس la concentration. لاحظوا. Voilà. Donc je remarque بأنه la couleur ديال هاد لو بيشير اللي على اليسر اللي 0,2 mol par litre كبار من l'autre. Ça veut dire que la concentration initiale، لأن شكون اللي تغير؟ درت في الأول C égale 0,2 mol par litre ديال لا سوليسيون الأولى K plus I moins، والأخرى درت فيها C، دونك هذه C1، الأخرى C2 égale à 0,025 mol par litre. عاوتاني ديال K plus I moins. هنا خاصكم تمشيو تحسبوا I moins، هادشي اللي غادي نديرو في التمارين من بعد، I moins 0 في لو ميلونج. في لو ميلونج هنا فين تيغلطو التلاميذ. هادي سي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون اللي استعملنا في البداية، داك لو بيشير الأولاني، هاد لو بيشير، هاد لا سوليسيون، لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليسيون سي 0,2 مول بار لتر. ولكن ملي تنزيدو ليها H2O2 خصنا نحسبو لا كونسونطراسيون ديال I moins في لو ميلونج ا تي تيغال ا 0. غادي نشوفو كيفاش غادي نحسبوها من بعد. دونك اون فا دير plus les concentrations initiales des réactifs sont élevées, plus ce qu'on appelle la vitesse, normalement غادي نقولو هنا plus la durée de la transformation est petite، ولا غادي نقولو من بعد plus la vitesse de la réaction est élevée et donc la durée de la transformation chimique est courte. يعني هاد لو مو فيتيس من الأحسن ما نهضروش عليه دابا حتى الدرس المقبل، غادي نقولو فقط plus la durée de la transformation chimique est courte. فوالا هادو هما لي دو فاكتور سينيتيك. كاينين دي زيليف ولا الاساتذه اللي تيديروا ان اوتر فاكتور سينيتيك اللي هي لا كاتاليز ولا الكاتاليزور. كاتاليزور امون افانيا سي با لا بين. علاش؟ لان انطلاقا من التوجيهات ومن البروغرام هاد الكاتاليزور تنخليوه حتى لا ديرنيير بارتي في الشيمي فين كاين هاد الكاتاليزور. دونك جو بريفير نو با بارلي دو كاتاليزور طبقا للتوجيهات والبروغرام اللي ديال دوزيام اني باك. ما خصناش نسبقوا الاحداث، الكاتاليزور نخليوه حتى لا ديرنيير بارتي، داكوغ. ولكن ممكن أن ندير entre parenthèses juste c'est une espèce chimique qui permet d'accélérer la réaction sans intervenir dans la réaction bilan، l'équation bilan. يعني واحد l'espèce chimique تنزيدوها ولكن ما تتكونش في l'équation bilan. Voilà, d'abord غادي ندوزو les exercices. Les exercices, la première série فيها des exercices، 4 exercices. نبداو بexercice 1. On va lire l'exercice. L'eau oxygénée présente des propriétés à la fois d'oxydant et de réducteur. Elle se décompose par une réaction de dismutation ou d'auto-oxydation. Les couples mis en jeu sont, attends, les couples, ceux à l'Aulani, établir l'équation de la réaction de dismutation. Pourquoi la qualifie-t-on d'auto-oxydation?
Comment expliquer qu'en dépit, ça veut dire rarement, qu'en dépit de cette dismutation, et rarement de la dismutation, on peut conserver plusieurs mois des flacons d'eau oxygénée dans sa pharmacie. Donc, vas-y, c'est un exercice qualitatif. Dans la première question, H غادي ندير غادي نسطر على les espèces ديالنا H2O2 و H2O2. J'écris les demi-équations. غادي نبدا بالoxydation. Oxydation. Attention, ردوا البال حتى نتوما خصكم تعرفوا فين هي الاكسيداسيون وفين هي لا ريدكسيون. ديما اللي سطرت عليه لتحت راه هو الريدكتور، سي لوي كي سوبي لوكسيداسيون. دونك غنديرو H2O2 تنديرو 2 فلاش وتنديرو O2. داكور. وما نساوش اكو، ردوا البال سي بوبلي، وتنساوش غاز. جيكيليبر لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين ما كاينينش. جيكيليبر لي زاتوم d'oxygène موازنين، je juge. L'hydrogène, j'ajoute 2H+, à que. Et enfin, j'ajoute les électrons. La charge de l'ANA plus 2 ou la charge de l'ANA 0. On écrit la demi-équation de réduction. Dima les réactifs عندي ça. H2O2 عاوتاني nous donne H2O. H2O liquide ou H2O2 aqueux. يلا vas-y, j'équilibre les atomes من غير l'oxygène et l'hydrogène ما كاينينش. L'hydrogène, je l'équilibre avec H2O, donc j'ajoute H2O ici. Or, on a déjà H2O ici, donc je vais dire 2 fois H2O. Alors, tout le monde, la méthode a dit, les élèves généralement, ils de juge هنايا وتيسحبوا. Moi, je dis, ما خصنا نزيدوا des facteurs. Non, حيت عندي H2O plus H2O. J'ajoute les hydrogènes, on dit juge, donc j'ajoute 2H+, et enfin les électrons. Ou l'équation bilan, l'équation ou la réaction de dismutation, l'équation de la réaction, la dismutation, et 2 points. On dit 2 électrons acceptés, 2 électrons libérés. J'ajoute terme à terme. تلقى 2H2O2 flèche وحدة تعطيني O2 plus 2H2O liquide gaz. Donc, لاحظوا 2H+ مشات مع 2H+. ها هي l'équation de la dismutation. Vous savez, la deuxième question. Pourquoi la qualifie-t-on, donc la deuxième question ici, pourquoi la qualifie-t-on d'auto-oxydation? Donc, à dire car il H2O2 réagit seul. On dit les 2 points, il joue le rôle d'oxydant et du réducteur. D'accord. Ou là, ممكن نقولوا il se décompose seul. Ça veut dire بوحدو تتفاعل H2O2 تتفاعل مع راسو. داكشي علاش تسمى auto. Ça veut dire جو le rôle d'oxydant réducteur. قالوا لنا ديجا، ولكن نورمالمون خصنا نقولوا بانه بوحدو. داكشي علاش غادي نجاوبوا على لا كيسيون 3. دونك يعني الا كان شي واحد مثلا شاف هاد لا رياكسيون وما عارفش واش لا رياكسيون لونت، ما عارفش لا نوسيون، يعني كون عطيتكم هاد لا رياكسيون لاني ديرنيير غادي نقول لكم واش à votre avis on peut trouver une solution d'eau oxygénée. واش غادي نلقاوها؟ اكيد ليليف ديال لاني ديرنيير خصو يقول نو. علاش؟ حيت ما يمكنش نلقاو H2O2 حيت يتفاعل مع راسو باش يعطينا O2 H2O. يعني ça veut dire ما يمكنش كون كانت هاد لا رياكسيون رابيد ما يمكنش نلقاو H2O2. اور قال لنا بانه راه تنوجدوا هذا H2O2 في لا فارماسي. ça veut dire راه هذا مطهر. ولكن علاش تيكون في لا فارماسي رغم انه سي ديكومبوز؟ car la réaction est lente. هذا هو الجواب. دونك الجواب ديال لا تروازيام كيسيون قال لي comment explique-t-on au début de cette dismutation، يعني رغم انه تيتفاعل مع راسو on peut conserver plusieurs mois. غادي نقولوا car la dismutation de H2O2 est lente. Ça veut dire elle nécessite
elle nécessite une durée pour atteindre l'état, pour se décomposer totalement. Donc, elle nécessite une durée pour se décomposer totalement. Se décomposer totalement. ما قلتوش هذه الجمله الاخرى سي جوست غير تقولوا كا لا ديسميتاسيون اي لونت. لو مو كلي اللي تيقلب عليه الكوريكتور اللي غيطرح لكم هذه لا كيسيون هي لو مو لونت. يعني بعباره اخرى كل ما كانش لا رياكسيون لونت ما يمكنش نلقاو هذا اش دو في لا ناتور. دابا ليكزيرسيس 2 et là on va lire l'exercice. On considère les couples suivants I2 I- et S2 O8 2- مع SO4 2- et S4 O6 2- S2 O3 2-. هادو هما les couples اللي عطاونا. La première question, on dose une solution de diode, attention j'ai rectifié l'exercice, on dose une solution de diode qui est brune par une solution de thiosulfate de sodium incolore. La première question, écrire l'équation de la réaction. هنا عاوتاني غادي نشوف les couples que j'ai utilisés, l'iode مع le thiosulfate. حيت قالوا لي هنا thiosulfate، ردوا البال راه ضروري يعطيكم لي النوع، ها هو thiosulfate. اذا جو سوليني على الثيوسولفات حيت هو اللي استعملت، وجو سوليني على اي 2 حيت هو اللي كو جو دوز. دونك غادي نكتب لي دومي ايكواسيون. اي 2 نو دون 2 I-، هنا بلس 2 électrons. peut-être دابا ما عندكمش مشكل في لي دومي ايكواسيون. S2 O3 2- S4 O6 2-. je multiplie par 2 ici, où j'ajoute 2 électrons ici, 2 électrons capter 2 électrons libérés, talqa I2 à que plus 2 S2 O3 2- à que nous donne 2 I- à que plus S4 O6 2- à que. Il y a la réaction du dosage, la réaction de la réaction, la réaction du titrage. Voilà, titrage, c'est un cas particulier du dosage. Vas-y, a dit petit a. Petit b, décrire l'évolution de la coloration. Normalement, puisque I2 est brune, ou S2 3 2-, il est incolore, ملي تنخويو S2 3 2- على I2, la coloration brune تتنقص. Donc غادي نقولوا l'évolution, disparition progressive, ou là normalement disparition, mais c'est progressive, c'est un dosage, disparition, غادي نقولوا progressive. ولكن attention, progressive, ça veut dire en ajoutant, c'est une réaction rapide, c'est un dosage. Disparition progressive de la coloration, de la couleur brune de I2. D'accord? ولكن خصنا نقولوا à chaque ajout de S2 O3 2-. حيت ماشي سي با اون رياكسيون لونت، هادي راه عندي اون بيغيت نورمالمون دوزاج اون بيغيت، وراه درت اون فيديو خاصه بالدوزاج في الصيف، حاولوا ديال هذا نيت ديال اي 2 تنخويو لو تيوسولفات على اي 2، تنخويو بشويه لا رياكسيون إلي غابيد. داكشي علاش ملي تنخوي S2 3 2- تيتفاعل مع شويه ديال اي 2 وغادي لا كولور تتولي برون حتى تتقاضى في لا فان ديال لا رياكسيون. السؤال سي هي لا ترانسفورماسيون ايتيل رابيد؟ غادي نقولوا وي الي رابيد. على تقول لي علاش رابيد؟ باش عرفناها حيت سي اون رياكسيون دو دوزاج، حيت قال لك هنا اون دوز غير يقول لك اون دوز اوتوماتيكمون سي رابيد كار c'est une réaction du dosage. حيت toujours ou la titrage. Donc titrage. جميع les réactions de dosage elles sont rapides. يعني هذا لو مو دوزي اون دوز هو اللي عطاني الحق نقول رابيد، حيت ما عطاونيش كومون ايفولي، ولكن عطاوك لا دوني ديال اون دوز. السؤال دي
Comment repère-t-on l'équivalence? Vous avez vu ça l'année dernière. Donc, à des goulots, disparition de la coloration jaune vive de I2. Donc, ولكن راه ديجا شرحت هذا الشيء قلنا في لا فيديو، ولكن نورمالمون ملي نقربوا من ليكيفالونس هذيك لا كولوراسيون جون فيف الاصفر الفاتح ديال اي 2 ما تيبانش، ما تنقدروش نحددوا اللحظه فاش تيتقاضى ذاك اللون الاصفر، لان في الاول تتكون بغون وغادي تتناقص اللون تتولي صفراء فاتحه. هنا on ajoute l'emploi d'amidon. Donc on va dire on utilise l'emploi d'amidon. L'emploi d'amidon هذه راه خصكم تعرفوها لان درتوها l'année dernière. L'emploi d'amidon qui donne une coloration. راه شرحت هذا الشيء قلنا في الفيديو، حاولوا ترجعوا للفيديو ديال الدوزاج توجور كاينين في اليوتيوب. Donc qui donne une coloration bleue, une coloration bleu foncé avec I2. Donc lorsque la couleur bleue disparaît, donc l'équivalence est détectée par la disparition. Donc la détection de l'équivalence, donc le repérage de l'équivalence se fait par disparition de la couleur bleue. Donc نعاود نذكر ممكن ما تستعملوش هاد لومبوا داميدون، ولكن لو دوزاج ديالكم ما غاديش يكون بريسي. علاش؟ لان تبداو تزيدوا التيوسلفات، اللون غادي يتناقص ان سيغتان مومون تولي صفر فاتح اللي تقريبا كيسابروش دو لانكولور. وهنا في هذه الحاله في هذا الدوزاج بالضبط l'année dernière vous avez utilisé l'emploi d'amidon. quelques gouttes ديال l'emploi d'amidon تتولي لا كولور بلو فونسي في l'existence ديال une seule molécule ديال اي 2. دونك ملي تنزيدو نخويو داك التيوسلفات هادوك لي اي 2 اللي لاصقين بلومبوا داميدون غاديون تيتناقصوا ان سيغتان مومون تيبقى لومبوا داميدون بوحدو مع لي برودوي كي سون انكولور. يعني اللحظه فاش تختفي ديك لا كولور بلو ديال لا سوليسيون هي هذيك ليكيفالونس. اوتان نوتيو لو فوليوم ديكيفالونس وسنستعملوا لا ريلاسيون ديكيفالونس بور ديتيرميني la concentration de I2. À quoi ça sert le dosage? Chez déterminer la concentration de I2. Elle dit la première question. La deuxième question. Soit d'abord on fait agir une solution de peroxydisulfate de potassium. Ce sont des exercices de rappel de la première année bac. Lire à deuxième année bac. On fait agir une solution de peroxydisulfate de potassium. On a la formule de là. Avec une solution d'iodure de potassium, taillée incolore. La transformation est lente. La première question, écrire l'équation de la réaction. Donc, akid, adiro, aoutani les couples. Je vais dire le couple, les tfalo, I2 et moins, et S2 O8 de moins, SO4 de moins. Je souligne, elle a les réactifs, dirt et moins, ou dirt, thio, ou la peroxydisulfate. Donc, I- a subi l'oxydation. 2I- nous donne I2 plus 2 électrons. S2O8 de moins, تندير ديما les réactifs على اليسار تيعطينا SO4 de moins et il subit la réduction. J'équilibre les atomes غير l'oxygène et l'hydrogène. L'oxygène moins, les charges ici c'est moins 2, ici c'est moins 4, moins 2 كبر moins 4, j'ajoute 2 électrons. Et d'ailleurs, puisque زدت هنا les électrons على اليمين غادي يبقاو هنا غادي يكونوا هنا على اليسار. Donc l'équation bilan غتولي 2I- à que plus S2O8 de moins à que flèche وحده I2 à que plus 2SO4 de moins à que. هذه هي l'équation bilan ديالنا. B. Décrire l'évolution de la coloration. Puisque la réaction est lente, وعرفنا بأن I2 il est brune, la solution ديال I2 لقيناها إلا كانت concentrée brune. Donc غادي نقولوا apparition progressive
progressive. ضروري نقولوا le mot progressive. Ou là, la solution devient de plus en plus foncée. Ou là, colorée. Donc, apparition de la couleur. Apparition de la couleur jaune de I2 dû à la formation de I2. Cette couleur devient de plus en plus. Il y a le mot-clé. Le mot-clé d'abord, de plus en plus foncé. Voilà. Ça y est. هذا هو الجواب ديال la question ديالنا. Plus foncé. L'évolution, la première partie, la première question, c'est une transformation rapide. À chaque ajout ديال السلفات تتمشي la coloration ديال I2. ولكن في هذه الحالة هذه كاينة apparition progressive. ماشي كل مرة تنزيدو، لا، تنخلطو وتنلاحظوا لا كولور ديال لا سوليسيون غادية وتتولي de plus en plus foncée. La dernière question هي الساعة اللي نجاوب عليها هنايا. Peut-on utiliser cette réaction pour un tétrage? Non, car elle est lente. حيت la réaction du titrage doit être rapide. هذه قالوا لنا lente, donc on ne peut pas l'utiliser. On étudie, donc je lis l'exercice, on étudie la réaction entre les ions iodure et moi et le peroxyde d'hydrogène H2O2 au milieu acide. Pour cela, on prépare un tube témoin, dans lequel on verse une solution de diode de concentration 1,5 mmol par litre. On réalise ensuite les mélanges suivants à partir d'une solution d'eau oxygénée. Attention, on a la point. On réalise ensuite les mélanges suivants à partir d'une solution d'eau oxygénée à 0,06 mol par litre et d'acide sulfurique 0,4 mol par litre. D'accord? La question, voilà les tubes A, tube B, tube C, 19VHO2, 19VH+, 19VH2O. On verse alors à chaque tube, de 3 ml de solution d'iodure de potassium à 0,4 mol par litre et on relève le temps nécessaire pour que la coloration de chaque mélange coïncide avec la teinte du tube témoin. La couleur a le tube témoin. On a 36 secondes le tube A, 23 secondes le tube B ou 12 secondes le tube C. La question 1, à quelle espèce de la teinte brune qui apparaît? J'en ai déjà quand même. Pourquoi ajoutons l'eau dans les tubes A et B? On va calculer la concentration H2O2 ou I- dans chaque tube après mélange. Pour cela, la première question, donc la teinte brune est due à I2. D'accord? Dima. La deuxième question, petit a. Pourquoi ajoutons l'eau dans les tubes A et B? La question est مهمة جدا و généralement les élèves يقول لك pour diluer. Non. La réponse est pour travailler à volume constant. علاش؟ لأن le volume total هنا في le tube في le mélange تهضروا على le mélange ديالنا le volume total هو 10 مليلتر اللي هو في le tube A مثلا 1,5 plus 2,5 راه هي 4 plus 3 هي 7 plus 3 مليلتر ديال l'autre solution هي 10. إلا مشينا حسبنا هنا تلقاو 2,5 plus 2,5 هي 5 plus 2 هي 7 plus 3 هي 10. في le tube C 4,5 plus 2,5 راه هي 7 plus 3 هي 10. يعني ça veut dire ما كايناش نزيدو الماء هنايا. وعلاش تنخدمو ا فوليوم كونستون؟ حيت لا غروندور ولا لو فاكتور سينيتيك هي لا كونسونطراسيون انيسيال وما يمكنش نقارنوا لا كونسونطراسيون انيسيال الى ما استعملناش لو فوليوم كونستون. داكور؟ يعني نتوما اما الا بغيتو تحسبوا لا كونسونطراسيون انيسيال تحسبوا لا كونتيتي الماتيير وقسموا على لو فوليوم،
ولكن في هذه الحالة puisque درنا 3 expériences totalement indépendantes, il faut travailler à volume constant. ما تقولوش la quantité de matière. ما تقولوش pour diluer. تقولوا pourquoi ajoute-t-on l'eau dans le tube A? Pour travailler à volume constant. À volume constant. D'accord? Lors des 3 expériences. Des 3 expériences. D'accord? اللي هو le volume total هو 10. Donc volume total هو 10 millilitres. D'accord? La question B. La question B. Question B. Calculer les concentrations initiales de H2O2. هنا في انتهاء الكلام. ديما إلا عندي une solution. دابا عندي une solution غادي ناخذوا le tube مثلا A. Le tube A. ها هو le tube A. ها هو le tube B. ها هو le tube C. D'accord? Donc normalement عندهم la même concentration. La même concentration. Donc غادي نقولوا C. نسميها C1 هي 0,06 mol par litre. عاوتاني C1 عاوتاني C1. ولكن le volume ماشي بحال. D'accord? و lorsqu'on mélange هاد les deux مع donc هادو كلهما زائد une solution ديال 3 millilitres في chaque bécher bien sûr. 3 millilitres ديال K plus et moins de concentration 0,4 mol par litre. Donc ديما la concentration initiale ديال H2O2 هي C1 fois داك le volume que j'ajoute على le volume total. D'accord? Qui est égal, قال لك هنا les concentrations dans chaque tube. Donc غادي نقولوا implique la concentration ديال H2O2 0A هي C1 fois le volume A ديال la solution d'eau oxygénée. يعني هنا زدنا في A, هنا زدنا في B, هنا زدنا في B VC. D'accord? VB على le volume total qui est égal C1 راه هي 0,06 fois V1 VA هي VA هي 1,5 على le volume total اللي هي 10. Attention ما حولتش هنا مليلتر هنا كان مليلتر الفوق والتحت. Donc تلقاو la concentration ديال H2O2 في A راه هي 9. لاحظوا 9 6 fois 1,5 c'est 9. 10 moins 3 mol par litre. Sauf erreur de calcul. Donc, il y a la concentration de H2O2 A. Et là, il a brina de B. A dit la même chose. H2O2 0B, c'est la même chose. C'est 1 fois VB cette fois-ci. Donc, il y a 0,06 fois VB, il y a 2,5 sur 10. Donc, vous allez faire les calculs s'il vous plaît. 2,5 fois 6 égale 15. Donc, c'est 15. 10 à la puissance moins 3 mol par litre. Ou il a brina diel H2O2 fleuvé cher là. Donc, dommage. S'il vous plaît. Donc, H2O2 fleuvé cher C. Et il y a 0,06 fois على 10. Donc le volume ديال H2O2 c'est 4,5. 4,5. J'espère انني ما نكونش غلط في les calculs. Donc il suffit de le ça fois 4,5 égale 27. Sauf erreur de calcul toujours. 27 10 à la puissance moins 3 mol par litre. À deux mois les concentrations de H2O2 في les différentes béchères. Alors نشوفوا I moins 0. نفس الشيء I moins 0 درنا 3 millilitres واستعملنا la concentration 0,4 ou le volume total هو 10. Donc c'est 3 fois 0,4. Donc c'est 3. Donc غادي نقولوا 0,4 fois 3 على 10 qui est égal normalement c'est 1,2 donc c'est 0,12
mol par litre. Donc, 0,4 fois 3 divisé par 10. Additionner les calculs, s'il vous plaît. 0,12 mol par litre. Oui, c'est ça. Donc, il y a la réponse. La question, pardon, la question B. La dernière question, quel est le facteur cinétique mis en jeu? Donc, le facteur cinétique mis en jeu, من خلال les trois béchers, ما تنساوش بان la concentration initiale ديال A هي 9 10 3, initiale de H2O2 15 10 3, و ديال C 27 10 3, و ديال I- راه بحال بحال. Donc, غادي يقولوا في la question C, le facteur cinétique et la concentration initiale, donc لاحظوا راه حسبناهم de H2O2. ردوا البال initiale ضروري ماشي la concentration de H2O2, initiale de H2O2. Voilà peut-être à dire la question. Deuxième exercice 4, s'il n'y a pas de questions, donc je vais lire l'exercice et je suis là. Voilà. Et là, vas-y. On mélange 10 ml d'une solution d'iodure de potassium à 0,8 mol par litre, 10 ml d'une solution d'acide sulfurique à 0,4 mol par litre et 20 ml d'eau oxygénée à 0,04 mol par litre. Après avoir homogénéisé le mélange, on en prélève 10 ml auquel on ajoute 20 ml d'une eau prise à la même température que les solutions utilisées. Les ions iodures sont oxydés lentement par l'eau oxygénée en milieu acide selon la réaction suivante. Attention, j'ai supposé que vous avez déjà lu l'exercice. Quand même, je vais utiliser les schémas ici. Allez dire les schémas. S'il vous plaît. Donc, vas-y. لاحظوا درنا خلطنا في واحد لو بيشير ها هو خلطنا 10 مليلتر ديال اليودور دو بوتاسيوم K plus et moins خدينا منها 10 مليلتر où la concentration c'est 0,8 mol par litre. خدينا H+, خدينا منها 10 مليلتر où la concentration de H+, c'est 0,4 mol par litre. Ou H2 ou la H2O, peut-être, non, 0,4, et la 20 ml d'eau oxygénée, ça veut dire H2O2, 20 ml de concentration, 0,04 mol par litre. هذا هو الميلونج ديالنا بحال الميلونج اللي درناه قبيله صافي خدينا منه واحد لو فوليوم 10 مليلتر وزدنا عليه لو دونك زدنا خدينا 10 مليلتر دونك في نسميوه في ايكال 10 مليلتر داكوغ من هاد لو ميلونج هذا ولكن اتونسيون في تي تيكال زيرو هادشي كله في تي تيكال زيرو يعني بمجرد ما الهوموجينيزا هذا خدينا منه واحد 10 مليلتر وزدنا 20 مليلتر دو في ديال لو ايكال 20 مليلتر ça veut dire on a dilué واحد لا بارتي واختارينا لا ميم تمبيراتور صافي. السؤال الاولاني قال لك au bout donc on veut comparer دابا هذا مع هذا au bout d'1 minute on compare la coloration des deux mélanges et on remarque que la solution non diluée est nettement plus colorée que la solution diluée. Quel facteur cinétique cette manipulation permet-elle de mettre en évidence? Donc, puisqu'on a dilué, ça veut dire on a diminué la concentration initiale de tous les réactifs. D'accord? هذه هي la dilution. ما تنساوش بأن la concentration هي اللي تعطينا لا كولور. puisque la couleur ديال هذه في واحد 1 minute في واحد لانستون تي تيكال 1 minute la couleur ديال هذه كبر من ديال هذه ça veut dire la concentration ديال I2 في هذا لو بيشير هذا في هذا الميلونج في la solution non diluée est supérieure à la concentration ديال I2 في la solution diluée. Ça veut dire هاد la durée de formation ديال هاد I2 هنايا غتكون اقل من لا ديوري اللي خاص هاد لا كولور توصل هاد لا كولور ديال لا سوليسيون نون ديلوي
d'accord, puisque qu'il y a une différence de couleur, donc qu'il y a une différence de la vitesse. يعني ان كاين ان فاكتور سينيتيك. وشنو هو هذا الفاكتور سينيتيك؟ نمشيو نقلبوا على شنو هي لا غروندور اللي بدلنا. Puisque on a dilué, donc on a diminué la concentration des réactifs. Donc, à le facteur cinétique, la première question, quel facteur? J'étais avec S. Les facteurs cinétiques, les concentrations, ou là, la concentration, là, vas-y, la concentration, la concentration des réactifs. Ou le facteur cinétique. D'accord? La deuxième question. Si la dilution était effectuée avec l'eau glacée, la différence de coloration entre les deux mélanges serait-elle plus grande ou plus petite? Donc là, normalement, on doit rectifier, doit être plus petite. Là, c'est ça, plus ou là moins, pardon. Plus grande ou bien moins grande que dans l'expérience précédente. Si on effectue de la dilution avec l'eau glacée, alors on a diminué la température. Donc ça veut dire les deux facteurs cinétiques, donc dans ce cas-là, donc la coloration, la différence de la coloration sera plus grande. يعني هذا اللي في لو غلاسي ما غاديش تكون عنده في 1 مينوت لا ميم كولوراسيون اللي عنده دابا، تكون قل. ça veut dire هذيك لا ديفيرونس دو كولوراسيون بويسك لا كولور قل من هذه اللي كانت في ليكسبيرونس 1. دونك لا ديفيرونس ما بين هذه مع هذه في ليكسبيرونس 1 وهذه مع ليكسبيرونس 2 غتكون هاد لا دوزيام هادي كبار من لا بروميير. داكور؟ غادي نقولوا كار on a modifié, on a utilisé deux facteurs cinétiques. Les HOMA cinétiques, la température et la concentration initiale des réactifs. La concentration initiale des réactifs. D'accord? يعني احنا إلا زدنا غتقول لي مسيو ويلا كبرنا لا température. On ne peut pas savoir. On ne peut pas répondre à la question qu'on قالوا لنا on a dilué à une température très grande. هنا ما تقدرش. علاش؟ لأن la température, lorsqu'on augmente la température, la vitesse augmente. Lorsqu'on dilue, la vitesse diminue. تقدر ما يوقع والو. Ça veut dire نفس اللون. ولكن on ne peut pas savoir. ولكن هنا puisque صغرناهم بجوج، صغرنا la concentration, صغرنا la température. Donc automatiquement, la réaction devient plus lente. Troisième question. La troisième question, même question, si la dilution était effectuée avec l'eau chaude, peut-on répondre sans ambiguïté à des goulots? On ne peut pas répondre. On ne peut pas répondre. Car l'augmentation de la température augmente la vitesse et la dilution diminue la vitesse. Donc, on ne peut pas répondre. On ne peut pas répondre. Voilà, c'est dit. Des données. La quatrième question, quand la réaction est achevée, ça veut dire saline à la réaction, les deux solutions ont-elles la même coloration? Justifiée. Donc, باش نحسبوا هاد la question مهمة جدا, on doit calculer I2 final. ممكن نجاوبوا qualitativement. نقولوا بأنه puisqu'on a dilué normalement la concentration ديال I2 في la solution diluée لا بدها تكون قل من فينال. تنهضروا الفينال حيت لا كونتيتي دو ماتيير اللي درنا في لو بتي بيشار قل من لا كونتيتي دو ماتيير اللي تتكون في لو بيشار الكبير. ولكن اون فا كالكولي كون ميم اي فينال. الا بغيت نحسب اي 2 فينال لا كونتيتي دو ماتيير ديال اي 2
formé à la fin de la réaction. J'utilise le tableau d'avancement. Et il y a X max, elle a le volume total. Il y a l'expression de I2 final d'après le tableau d'avancement, l'état final. يعني خصني نحسب X max. وباش نحسب X max, غادي نقارن N initial ديال I- على 2 ونقارن N initial ديال H plus على 2 و N initial ديال H2O2 على 1. يعني الا بغيت X max ديما تتمشيو لا كونتيتي دو ماتير انيسيال ديال لي رياكتيف وتتقسموا على لو كوفيسيون ستوكيومتريك. الصغير فيهم راه هو اكس ماكس. يعني الا بغينا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال اي 2 في ليتا فينال خاصنا اكس ماكس. لو فوليوم توتال راه عرفناه، في توتال راه هي 10 زائد 10 زائد 20. تنهضروا دابا على لا كومباريزون دي دو. الا بغينا خاصنا نحسبوا هذه ونحسبوا الاخرى ونقارنوا بيناتهم. داكوغ، هذه دابا اي 2 في لا سوليسيون نون ديلوي. دونك 10 زائد 10 10 زائد 10 زائد 20 غتولي هي نورمالمون 10 زائد 10 زائد 20 هي 40. دونك هي 40 مليلتر. تنهضروا على دابا على هاد ليكسبيرونس هادي هي 10 زائد 10 زائد 10. دونك لو فوليوم توتال ايكال 40 مليلتر. وهنا لو فوليوم توتال ايكال 20 زائد 10 هي 30 مليلتر. عقلوا على هادي من بعد. يلا فازي. ان انيسيال ديال اي موان لاحظوا استعملنا ايودور دو بوتاسيوم 0.8 واستعملنا هنا 10. دونك هي 0.8 فوا 10 سور 2 ما تنساوش 10 موان 3 غنلقاو 4 10 موان 3 مول. داكوغ. وهادي اش بلس 10 فوا 0.4 على 40. دونك 10 على دونك فوا 0.4 10 10 موان 3 على جوج باردون est égal غنلقاو 2 10 à la puissance moins 3 mol. J'espère انني ما غلطش. n initial ديال H plus قلنا دي solution d'acide sulfurique à 0,4 mol par litre. D'accord. هنا كاين مشكله. نطول بال على l'acide sulfurique. اصلا la formule ديالو c'est 2H3 plus 2H plus et SO4 de moins. يعني نورمالمون لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش بلس ردوا البال راه 2 فوا سي فوا في. ردوا البال دونك غنلقاو 4 10 موان 3. دونك هادي ا ريفير لان نورمالمون لا فورمول ديال لاسيد سلفيريك سي 2 اش بلس اس او 4 2 موان. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش بلس في هاد لا سوليسيون سي 2 فوا سي فوا في. سي ها هي 0.4 و في هي 10. داكشي علاش ضربت في هاد الجوج هادي. وعلاش قسمت على جوج؟ حيت عندي لو كوفيسيون جوج. جيسبيغ انكم تتبعوا معايا. دونك الاخرى اش 2 او 2 عندي 20 او 0.04. دونك 20 10 موان 3 فوا 0.04 سور 1 تلقاو 8 10 على بوسونس موان 4. دونك لاحظوا 4 فوا جوج سي 8 10 موان 4 مول. دونك اكس ماكس ايكال 8 10 على بوسونس موان 4 مول. يعني لا كونسونطراسيون ديال اي 2 فينال في لو بيشير راه هي 8 10 على بوسونس موان 4 سور 40 10 على بوسونس موان 3 امبليك. ها هي اللي مهمه دابا عندي هي اي 2 فينال ايكال هنا عندي 10 موان 2 40 10 موان 3 هي 4 10 موان 2 غتولي هي 2 10 موان 2 مول بار لتر. ها هي لا كونسونطراسيون ديال اي 2 في ليطا فينال في لو بيشير الكبير. غنمشي نحسب اي 2 في لا سوليسيون ديلوي. جيسبيغ انكم باقيين متبعين معايا. لا كونسونطراسيون ديال اي 2 بريم غنسميها بريم فينال راه هي اكس ماكس بريم سور لو فوليوم توتال بريم. داكوغ. غنمشي نقلب على اكس ماكس بريم. شنو اكس ماكس بريم؟ بويسك لو فوليوم اللي خديت من لا سوليسيون هي 10 وكان لو فوليوم توتال هي 40. Comme si j'ai divisé par 4. Ça veut dire X max, directement, c'est divisé par 4 ici. D'accord? Divisé par 4. Donc, donc vous allez faire les calculs. On va diviser par 4. Le volume total ici, c'est 40. Ah ouais. 40. خدينا منه 10. يعني في t égale à 0. Comme si
j'ai divisé les quantités de matière sur 4. يعني la quantité de matière initiale هنا راه هي 0,2. D'accord, 0,2 la quantité de matière, la quantité de matière هنا هي divisé par 4 donc 10 moins 3 هذه 10 moins 3. D'accord, وهذه 2 10 moins 4 donc غتولي x max prime هي 2 10 moins 4 sur 30 10 à la puissance moins 3 غتولي هي normalement 2 sur 3 10 à la puissance moins 2 اللي هي 1, ولا 0, pardon 0,66 pardon 0,66 10 à la puissance moins 2 mol par litre. هاي I2 prime final في le Bécher dilué. وقارنوا هذه مع هذه donc il est inférieur. Donc I2 prime final est inférieur à I2 final. Donc la solution non diluée aura une coloration plus foncée que la solution diluée. La solution diluée. Voilà où sont la fin de la vidéo. Je vous remercie. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam alaikum.